Жеңсе, келдік осы жерге? Ай, бұл жерге немене келдік? Машина алуға келдік. Қай ақшаңа машина, машина ақша жоқ қой? Вот, осы сөзіңізбен сіз өзіңізге кіріс қойдыңыз. Жаптыңыз жолыңызды. Жоқ деген сөзді айтпаңыз. Алғаннан кейін қымбатын аламыз қазір. Жоқ демеңізші маған. Мүшлінен дұрыста көрек, адам потокқа көрек. Мысалы, қазір бәрі қымбат, байқайсыз ба? Бәрі қымбат. Картошкесін, картошкін қымбат, нан қымбат. Мысалы, мына қараңыз, үстіңізге қалың киініп алғансыз. Сіз жаураймын деп, ауырамын деп қалың киініп алғансыз ғой. Мысалы, мен жүп жұқа, мен ауырмаймын. Мысалы, жүріңіз, кеттік. Машина, мысалы, қараңыз, а? Не болды? Білмеймін, жеңше, мына жер сквозняк екен. Арқама шаншу қадалып қалды ма, бір нәрсе. Жеңше, машина, курткам кіріп келейінші мен. Дегеніңді айтып беремін ай. Билесең.